Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьамсара мехкахой! Реабилитационни центрашца кхы болх бергба ма бац аьнна, чӀоагӀъяьдар тхо. Дог иккхандаьр. Из уйла хувцаеннай тха. Хувцаялара бахьан малагӀа да? Унахо Ӏовала везаш моттиг этта, нахага хатта-хатта, динал яхаш реабилитационни центр из белгалъяьккха чу дахад тхо. ТӀаккха даха дӀа ма эттингахьа, цу кӀалхара хьал бӀаргадайнад тхона. КӀалхара хьал мишта да аьлча, чу бохкаш ба нах унахой ма бий, уж унахой хиларца тӀахьожар да царна. Чу чу Къуръан Ӏомаду, тажвид Ӏомаду. Чу чу Москвера Ӏоенна психолог я, царца болх беш. Курсаш я, цхьацца тайп-тайпара курсаш я цу юкъе. Амма нах долаш хӀамаш да цу юкъе, арадаха йиш йоацаш, тӀаккха ала йиш аьнна ма дий аз, пхьегара оаха фу де лаьрхӀад. Ораторское искусство яха курсаш царна е, сварка Ӏомае, электрик, сантехник царна Ӏомае. Цу денал царна бувзам баь, из болх дӀабахьа лаьрхӀад тхо, царна новкъостал деш. ИншааллахӀу рахьман, цох АллахӀо дикадар дергда. АллахӀ къахетамца царна из болх дика дӀагӀоргба.